Pardon? Non ilitum inkan kiminang kili iklo lasi. Kadu kawe apanta prengdo prengi pen. La pen mon sampen kedudunong ji apan Caribbean Long News ayin penta hirjume pajir. Kardom Kardom Neli Karbianglong News Aferangke Samilang Sopen Kadu kawe Kalbianglong arat doan fansitame ningkan kimi akaldom pajiriglo kardom Nelitum Kalbianglong News Chenerahin pen Kadu kawe Kalbianglong arat doan fan ningkan kimi along 2023 asengkan Kadu kawe arat doan sitame ingtirjir miet mi phun pen ningkan kimi along kengkam gachi yordon ji lapen ningkan isia farman arna mahil jume nanghang piglo kardom Kardom nili Kaziranga pen Franke thare reasoning ti nili tum Karbianglong News ahin pen Ingrajia sengkan kimi suri surya kardom pajir eglo kardom lapen tumi thakmi Karbianglong News kelang arat doan phanta ningkan kimi akardom tang payir lo kardom non nilimen ke nili martinile nili kedo sintong konferensi serang along sinon nili do apen non labangso ningkan kimi ilitum karbi arat atum labangso katalon katali dun tegia pan nelihin benta akhir jume nanghang pilah lase ilitum non kiwangji tarik non kiwangji langso tarik isi lapen surihinira inkoira kithom nang kachit hap along ilitum glen kidam kimisen nang jia pan ilitum arnam arni napen elitum pertiakam punon itum klem kimisen je pan nelihin pet arna mangno akhir jume nahang pilo Karbianglong News kelang arat doan phanta napen putot ilitum karbi atum ke haku pen jutang ajubab ta ilitum kirim nang ji tenang sot nasi anekan ther ilitum katalon katili bom ason tak taksi peneng le thotta ro labangsu ilitum karbi ajutang rongker tong op katalon katali pimi thejia phan nelihin pen suri akhir jime anghang pilo labangsu rongker tong op katalon tali thejia phan tum karbi atum ke anengkan ther katalon katali ason thot si peneng le thotta labangsu rongker tong op talon tali dun pimi lona ili karbi lote karbi hei dhorom cipunang nelo lasi labangsu arong kerlitum talon dun pamilona lapen nelin pen kiyutsi ningkan kimi lapen karbi rongker akardom payerlo kardom isi kecuning ri Karbianglong News kelang doan apan isi nilit cirap keciroy serap seroy sun ilitum labangso a channel ate Karbianglong News kelang atum doan Pardon, nilihin pen Karbianglong News kelang radoan apan kan kimia kardom pajir iglo nilimen lage thare saram terom nili Karbianglong News along correspondent Kironi pen kardom Kaldom Karbianglong News kilang arat doan fans kami nili herangke klembang fu kuluni pen nili thare urun ki kathar lasin nili hin pen kami kaduk kawe Karbianglong sangkur arat lapen solang do arat doan kaduk kawe karbi arat doan fans kami nili hin pen kami ningkan kimi akardom mate akhir jume nili hin pen kami
nang cepayir dun iglo lapen nili stame arnam hirjume nang hangti lapen kaduk kawe abang fu tum stame ke dome ke thak me doan phan stame nili arnam hirjume hangti pono lapen rongker rongok ke chu ke mesen ji karki ke mesen phanda kaudom mang payir lo kaudom Kardom nilimen borson tiso aprangsi karbiang long news kilang arat kiduan lapen karbiang long arat kiduan aphan sitame nili henpen ingkan kimia kardom pajir lo kardom Kardom Karbiang Long News kilang arat doan aphan sitame nili pirangke tembang pu ogazan pen thare sarkul be lase nili hin pen sitame kaduk kawe Karbiang Long sangkurarat lapen solang duarat duan kaduk kawe karbiarat duan aphan sitame ingkan kimi hirzume akardom pajir pondo kardom